Rezisténsia, bele hakerek i bele fó influénsia ba intelektuál lubuk ida iha Indonézia. I nia hanesan mós alunu sira ne'ebé mak ba Romo Mangun Wijaya. Romo Mangun ne'e maka intelektuál Indonézia nian ida ne'ebé maka tempu akompaña Amu Dom Carlos ba simu Nobel da Paz. I nia kolega di'ak ho Prezidente Habibie, iha momentu nia halo estudu ba arsitetura iha Alemaña, nia iha fatin ne'ebé hanesan mós ho Prezidente Habibie, nia bolu Prezidente Habibie Rudi, nia maka dala barak, dala hira kedan halo karta ba Prezidente Habibie, i nia fó konsellu ba Prezidente Habibie katak, nu'udar prezidente, ne'e hanesan tranzisaun ida de'it tanba Prezidente Suharto tun. Tanba ne'e bele eleitu fali ou bele lae. Maibé, ho períodu ida ne'ebé ke ho iha nu'udar prezidente ne'e, bele halo desizaun ruma hamoos matan-been feto-faluk oan-kiak iha Timor-Leste, povu Timor-Leste, liuhusi opsaun ida referendu, katak ne'e ita-boot halo istória. Nu'udar kolega nia bolu Rudi i nia haruka karta ida-ne'e. Karta agradesimentu Romo Mangun nian, nia tau iha bolsu laran bainhira opsaun ne'e sai, i nia mate iha Jakarta. I ema hotu iha Yogyakarta tun, kuaze ke kareta la la'o, ema hotu la'o de'it para bá. Amu Martino fó uitoan ka barak, mas fó informasaun Timor nian mós ba Romo Mangun Wijaya. I nia mós maka hakerek livru Teolojia Lorosa'e. Ne'ebé mak iha laran ko'alia kona-ba ukun rasik-an, ko'alia kona-ba determinasaun, ko'alia kona-ba ukun rasik-an. Liafuan ida ne'ebé maka sempre ami rua diskute ko'alia, ukun ne'e estrutura formál, ukun kaer bandu, kaer ukun, rasik-an ne'e refleta ba personalidade. Katak ukun rasik-an ne'e mai husi ema ida-idak ninian, ne'ebé mak liuhusi eleisaun ema entrega ba ema ida para sai Prezidente Repúblika ou ba grupu ida ou partidu ida. Ne'e mak ita bolu dehan ukun rasik. Filozofia sira-ne'e ami diskute kle'an iha tempu rezisténsia. Sé maka fó ninia kontribuisaun intelektualmente maka'as, mós maka Amu Martino Gusmão. Ami hotu konsidera nafatin amu, ne'e desizaun igreja ne'e. Mas amu ida ne'ebé maka tempu nia nu'udar frater nia halo buat barak ba tempu rezisténsia. Nu'udar vise-sekretáriu jerál RENETIL iha momentu rezisténsia, Amu la sama iha kadeia, ha'u maka eleitu iha kongresu para nu'udar vise-sekretáriu jerál. Nu'udar mós prezidente ou ketua umum ba Konsellu Lideransa Sentrál ba IMPETU, organizasaun estudante, juventude, ba Timor laran tomak, ba Indonézia laran tomak, ne'ebé ha'u mak nu'udar prezidente, ha'u rekoñese katak amu nia kontribuisaun másimu tebes, i nu'udar lutadór ida. Atu eroi ka la eroi, atu tau fó omenajen ne'e iha Konsellu Veteranus maka haree. Maibé nu'udar ninia líder ida mós, hakarak deklara ba públiku, ba povu tomak. Ita hotu lakon intelektuál ida. Ita hotu lakon ema di'ak ida ne'ebé maka kontribui maka'as tebes iha tempu rezisténsia, no mós depois tempu ukun an. Nia fó kór debate, diskusaun ne'ebé ke kle'an ho siénsia, ho intelektuál, ba konstrusaun Estadu i konstrusaun nasaun. Iha kedan momentu kuandu Asembleia Konstituinte, nia fó ideia, nia fó hanoin mós ba Asembleia Konstituinte. I nia la kole fó nafatin ba hanoin to'o ba iha Parlamentu Nasionál. I nia sempre halo diagnoza, halo debate nakloke, i ba polítiku, ba lala'ok, ba partidu polítiku sira, i ba konstrusaun Estadu nasaun. I to'o ikus, nia deside duni atu kompete, atu sai Prezidente da Repúblika. I la konsege sai Prezidente da Repúblika. Nia mantein nafatin hamutuk ho Prezidente Ramos Horta para atu bele habelat fraternidade umana, ne'ebé maka muçulmanu nia boot ida asina, ho Amu Papa asina. Ida-ne'e duni maka nia fó. Amu Martino, dezde nia frater, bainhira kuandu nia fila husi Flores, mai fali iha Lahane, nia fó formasaun ba frater sira lubuk ida, ba sira ne'ebé maka atu prepara an sai padre, nia fó formasaun, iha Malan, nia fó kontribuisaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka ho nu'udar ministru koordenadór ba asuntus sosiais ne'ebé mós maka iha koordena mós ba Ministériu Antigu Kombatentes e Veteranus da Libertação Nacional. Hakarak reprezenta governu, nonu governu, i reprezenta juventude rezisténsia, reprezenta mós IMPETU, RENETU, tempu rezisténsia nian, hakarak hato'o kondolénsia kle'an ba família ne'ebé ke amu husik hela. Legasi ba luta, ba valores ne'ebé ke amu defende. Husu para sira seluk, husu para intelektuál sira seluk, atu bele da'et nafatin ba jerasaun foun sira. Ohin, 3 ou 4 oras, sei iha misa ikus liu ba nia despedida, ne'ebé ke lidera Amu Bispu Baucau, iha Katedrál Baucau. Husu ba alunu sira, husu ba mestre sira, husu ba intelektuál sira, husu ba jerasaun foun sira, jerasaun patriota sira, ba asiste misa i fó orasaun para nia ba hamutuk ho erói sira, ba lutadór sira, para tau matan nafatin ba ita hotu, para ita kontinua la'o nafatin. Ninia krítika ba governasaun, ninia krítika ba deputadu sira, ninia krítika ba polítiku sira, ne'e fanu tebes ba polítiku sira. Ida-ne'e ita sei la iha. Ita nafatin, maske nia la iha ona, nia rai hela livru ne'ebé ke nia hakerek, nia rai hela artikel sira ne'ebé ke nia hakerek. Ida-ne'e ita tenke lee nafatin katak ita lakon ema matenek ida, ita lakon lutadór ida, ita lakon ema ida ne'ebé ke la kole até nia moras, nia sei fó hanoin, nia sei fó kontribuisaun, mes-mesak nafatin fó ba ita-nia rai, ba nasaun, até iis kotuk. Ho ida-ne'e mós hanesan simboliza, ida-ne'e mós hatudu imajen ida katak nia personalidade ne'ebé maka ninia dedikasaun tomak ba